Kızım var. Yaşı 38'de. Selsebetin artından cügürüp parasın verip yürüp 18 kılıp yazdırıp aldım. Şeşenski tanesi. Kızını verse baktımın versin degen. Kadir ne köp, oturgan kızlar köp, üylenbey jürgen jigitter köp. Reti kese uruş bereyin degen bade. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam. Mä. Akel. Kalaysın. Ya zamandas. Hoşumuna karasan bir yaktın adamı mesleksin. Kayaktın adamısın. Ne bileyim, sonuçta simpatişliyim mi? Krasavçik. Onu özüm de bilim. Cana kere zatsam ardından bir şal çıktı. Ya. Yeah. Söyde bir de öngülüp karasam, oylap koyayım, bulacakta da adem şallar var ekin de. Söyde mi özüm ekin? Ama aynadan özünü köttürüküm de. Özünü özün sıktanıp durakasın da zamandas. Jaksı otur. Otur. Oturayım. Ya. Ne? Jay jürsün ba? Balamdı üylendirsen be demedim koy. Balandı? Hı. Oh, dürüst. Balanı üylendiru kerek. Balanı üylendiru atananın moynundagı parızı. Dürüst aytasın. Ya. En sol oŋ tüstü kep atırmız go menen biz. Ya, sonda özüm jaqta balaŋa layık kız tabılmadı mı? Kay jaqta? Batısında deyim. Ha, batısta nege biz jaqta da jaqsı kızlar var? Bırak buna bizim jaqtın kişine kızların menezi şatak keled. Yende sender nayza berip jaqoq qoy deydin qalıqsın da qoy. Na balama tura kelmey qaldı. Razı berme. Jaqoq qoy, bu razı bermez. Aytdım qoy bizim jaqtın kızların menezi şatak bayılık bolup keled. Енді мен енді қартайған шағында ойлайды екенсің. Келіннің қолынан шай ішсең деп. Енді қартайған кезде кемпірің екеуіңе қақты қысып қара шай ішкеннен басқа не қызық қалды дейсің? Енді сол ғой. Келін болған бұрын. Болған. Иә, бір күні шай ішіп отқанбыз. Кемпіріміз екеуміз. Иә. Сол айна келінге айттым, айналайын маған сүт пен құйып бер деді. Сөйтсем мен атам келін кемпірін атып тұрып маған сүт құйып бер деді ғой. Содан келін атып тұрып, біреуің сүтпен ішесіңдер, біреуің сүтсіз ішесіңдер, былшылдамайсыңдар деді ғой бізге. Енді кеселін найзаға шаншып алып кеңірдегіңе тақап тұрса. Е. Содан не істедіңдер? Содан келінді қоя бердік. Қоя бердіңдер. Е, содан енді ана баяғы кинодағы да ұяттың бәрін қойып, мына оңтүстіктің қыздары жақсы болады ғой деп, өзім ұяттың бәрін қойып өзім іздеп шықтым осыған. Сонда деймін де, бұл точканы қайдан білесің? Точка деген немене тағды? Сен іздеген товар бізде бар да, соны бізде точка дейді. Бізде оны шоңқыр дейді. Афан демегеніне шүкір. Иә, иә, енді дұрыс қой, сол енді естуші осы жақтың қыздары жақсы деп естіген. Иә, инабатты, ибалы. Иә, ибалы. Адамгершілігі мол. Ақылды. Аферист, а? Афа деме дегенім ғой. Афа дем ма? Мен аферист деп естіп қалдым. Сәби үйті шүкірді, рас екен. Сол енді біздің жақтың қыздарының мойындары жуан болады. Қойшы. Сосын олар екі қолымен екі пляк суды былай көтеріп кете береді. Қойшы. Артынан біреу деп шықырса, сендер жақтыңы сияқты не зат деп қарамайды. Бұғайсың ай деп былай бұрынып қарайды. Флякпен бірге. Флякпен бірге. Астапыралла. Ай, сонша ауыр жүкті көтергеннен кейін аяқтар бір талтақпамай ма? Енді талтаяды. Не де қанса, чуть-чуть. Ну, самый главное, жүрегі не болмаса, талтақпамаса болды. Иә. Енді ақыр келген екенбіз мына оңтүстікке. Білікті енді қалай келеміз, қалай кетеміз, не алып келеміз, не алып кетеміз. Енді дәстүрді салт дәстүр. Салт дәстүр ма? Құдалық дегендей. Қызымды алайын деген екенсің, онда беремін. Немене, мен сенің қызыңды алам деп айттым ба не? Неге алмайсың? Аласың, алдырамыз, алмай қайда барасың. Үй, шешенский танец. Жарайды енді ақыр келгеннен кейін біліп алайықшы енді. Айта беріңіз. Онда былай, құда. Ужы құда? Ужы құда.
Kuda bulmağın da. Balasın, buldurağımız. Şişeyiz ki tanesiz. Mücerey de arkayan, aydınız. Kalay gelemiz, kalay gidemiz. Ne yapıp gidemiz, ne yapıp paramız deyince. Salt taştırı bilik deyince. Onda salt taştırı özgüşü yemez. Bariniki bir dey. Yok, şimdi ayırmaçlık başlayalım da. Ayırmaçlık buladı o kişinin salt selpel. Şimdi selpel, selpel. Buna o ne böyle dağdı? Bu kudalar kodeksi degen zan. Estağfurullah, onda da çıktı mı? Bu sonday zan, yazılgan zan. Yok, biz... Aksakallar halkasının bekitilgen. Solay mı? Ya. Sonduktan her elden kilgen, her elden saltı başka, iti karakaska degendi, biz her elden saltımını de sana severimiz. Kayaktan gelip edin cana. Batıstan, batıs. Ba, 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 ba. Onda ne de var mı? Ba, oh, bine bar eken. Onda tında, kuda. İyi, tındayık. Ananın ak sütü, 250 bin tenge. Oh, oh. Ananın ak sütü 250 bin tenge ya? Sonda litre kaç adam oldu onun? Litre? Ya ananın ak sütü 250 bin tenge. Kaydağı litre daydasın, bunda litre yazılmağın. Uoptum. Uoptum be. Ananın ak sütü 250 bin tenge ya? Uzguşu onu malakov oğanın kutu tatlı. 60% mi? Kök süt bozu da bu zanda yazılgan narsanı aytıp oturmam ben. Ay o anda şişesi kanday buldun mu onu? Ne şişesini alayım deppedim. Ne şişesini satayım deppedim de. Yendi bagası gelse vururuz vereyim de gelmem de şişesi gitarız. Estağfurullah. Kuday saktasın. Arı karı cerit. Arı karay ekenin kuşu döydü. 200 bin tenge. Ekenin kuşu 250 bin tenge. 200 bin tenge dedin mi? 200 bin tenge. O ne yapıp bir şeref kaldı şişesinden? Zanda solayı yazılgan da? Yok öyle de cered ama şişesinde toğuz ayı kudördü. Sık olcu da ekesinin katısı değil mi şu da aynı olaydı? Ekesinin katısı var bulgandan geyin. Sende tavar var koy. Ay yende on tuttuk koyun, kişinin bir selpel tüspüştür mü de sauda salakta? Yende zanga karşı gir almayımın. Zan ben bekitilgen. Beni cemkorlukka itirmeleme. Yok yende zanda attak kötü buladık oydu kişinin. Buladık oydu, attamadık oydu. Kim attamadık mısın? Ne oldu? Kempire istik koymasın. Sen için kuda, düz evlümün. Onda buladık onu ya. Tağ da kişi sel tüsün kişi bolsun gidin. Onu gün soramayım. Yende akın çatırını cüz buldu. Onda herkesin sapsını çumak zordun mu sen hoş? Olay bozsa ben kadar sen boyca söylesem. Arı karı. Arı, ya sen kayta kuvan. Ben bu yerde atasımın acesini kosup oturken yok bunu. Nege? Karasol işte onlar bayağı da tüyo bakıp ötken. Onların gülüp bakan kan da çapsa olmağın onda. Yok. Yok. Olar ölük basa da fars major var koy mu ne ki zanda yazılgan. Onda da yazıp koymuş da. İyi. Estağfurullah. Duka yetüge 80 bin. Ne deydi 80 bin denge deydi? 80 bin. Ay aynalayın çok adamga ben 80 bin denge de kaytalıp verim. Kimge vereyim onu? Ben alın da kimge vereyim onu ben? Ha? Bizdin körsü Japsarbay'dın atası kal üstünde jatır. Soğan beriş veremiz. Akel. Estağfurullah. Aparıp verim mi? Akel. Beret. Cered ar sen onda yağmen aytpa. Akesen sözümüz bilemiz qo. Ar qaray. 2 yılqı toymalı dep. Oho, 2 yılqı. 2 yılqı. A kişkende inap kelsen bolama? Nege kişkende inap kelesin? Akı gelden köyün ülkönün akıl. Toy qoy bul. Üç şişes gitares ha. Хорошо, Cered ar qaray. Sağındı sıyır. Eyminne sağındı sıyır. Eyminne sağındı sıyır. Buha bolmay ma? Bu kanı sendir de savunmasa biz de savunmaydı eken. Arı karaya cereydi. Okuğan kız okumağan kız de bir ikiye bölünüyordu koy. Sizler de mi? Sizki kanday? Okuğan kız. Kanday? Незаконченный высший колледж. Ой па. Оған 20 қой 250 пресс. Эй, камбик көрмет жемі бірақ алып лейді мен. Ау, олай болса еркін болсын, әкелсен, әкел. Қарашы, ары қарай. Арсынан ерген
2 жас кіші сіңілісі бар. Соған iPhone телефон. Ол да сатты дәстүрге кіріп жатыр ма? Бар болғасын айтып жатырмын. Жоқ, именно сол iPhone деп жазып қойыпқан жерге. Заңға. Жоқ, бұл жерде связь деп жазған екен. Енді заманына қарай связь солды, iPhone 2000 единицасы мен. О, 2000 единицасы ма еще? Қосыпты. Ары қарай. Ары қарай көрші ақысы, тәңір ақысы дегенде. Ей, тоқтай тұрайын, тоқтай шайын. Былай қылаш айналайын. Сен сөйтіп мен қазір тоқтатпасам, сен бүткіл аудандағы туысқандардың бәрін жинайын деп отырсың да, жігер сен айналайын. Товар қайда? Товарды көреді қыз. Стоит, не стоит көреді. Товар бар. Мені көрді, товарды көр. Ол қызында мұрты бар ма не? Былай ай, құда деп қой, түу ек. Былай қылаш айналайын. Мен мына Тараз жақта бір вариантым бар. Жо-жо-жо-жо. Соны көріп қой. Тұрыңыздар. Ешқандай вариант болмайды. Жоқ, бір вариантым бар еді. Вариант болмайды. Неге? Өйткені екеуміз договорға қол қойып, төс қағыстырып, 1000 жылды құда боламыз. Болды. Жоқ, қағыспай қой қайнаным. Жо-жо-жо-жо, болмайды. Болмайды. Жоқ. Ойна, ойна, құдалар. Жастық шақты еске алып, биле, биле құдалар. Жүрмеңіздер кеш қалып. Ойна, ойна, құдалар. Құдалар, құдалар. Биле, биле құдалар. Құдалар, құдалар. Но не мынау? Дәстүр да. Осында дәстүр бола ма? Бетім ауырмадым. Оң жақ. Құда болдық. Құда болдық деген. Жоқ, былай қалай айналайын. Не мына, айттым ғой, Тараз жақта бір вариантым бар. Соны көріп білейікші айналайын. Ондай болатын болса, құдалар қылмыстық кодексінің 18-ші бабы 12-ші тармағы бойынша кемпір өлді дәстүрін пайдаланамыз. Ондай да бар ма? Бар. Ол кім ол? Қыз алып қашып келіп қайтатын болса, кемпір көлденең жатып өледі. Аттап өт, айтпаса жолың болмайды дейді ол дәстүрді. Сол сияқты сен қайтамын десең, анау тұрған менің кемпірім өледі қазір. Ол шынымен өліп кетпесін десең, аттамайсың. Аттадың жолың болмайды, ұрпақсыз қаласың. Түсіндің ба, құдөке? Ал, олай болатын болса, құдалар биі кеттік. Жоқ, тамаш. Жоқ, айнан, тоқтатын. Мен кете берейін. Жоқ, жоқ, кете алмайсың. Өл, кемпір, өл, өл, не қыласың, өл. Әне, аттап өт. Аттап өт ал. Ол алды, қада жүреді. Четыре вода. Заданный бар жүрет. Ат та көр. Ал, қарай байлаш, ракет. Биле. Биле, биле, құдалар. Әй, неменеңе мәзілім жүрсің? Құда қайда, құда. Құда қайда? Құда қайда? Ұстаңдар. Ана жағыз түсінді жүліп алды артынан лақтыр, өрт шығар. Лақтыр. Бұл. Не қарап бұрсында қуып етіндер. Қайда, құда.